Nere ogere tetura nero tonge togendi na ndo murange iye buya mono sana tuwaigure buya bono na sene nero igure buya uiromo yogo gendi tuwaikira bono igato sabe nyasaye kwa mahera mange nyasaye omutongi oronense ai watongete moya wantu asoboikeranu kurendo bobe gwachete ukayeye sengima naende kwa kwate lyogo elikuwa yaweze kugwena ni moya wantu asogo kukwele tumu saraba Kristo yesenero elyogo ya rekorangiria abantu bonse pi asogo kukwaye ugatoya abantu bonse ukababeibe ugatigari ngananga woi komo chenu orariri nganeri igoro kwa nokoboka ekiyesa kwete nasenge chebire omubisara pensengima kurenda sogo kukwa Yesu akabikinyi byonse pi elindo regene anyorobo ngobwa mire na mire tata nyinge nabona ali gutaka toso meke bungo ekemo biterega tutarasoma ebibunge ebi buna tonalete gotambe eka omuntu abotere namona yagala atenire tonalite nga omuntu agokwana nga igane chenda leo gendi igane chenda kwa magomba se familia bono amagombo ye familia abantu bogendi ni manyitenga kontene ina igo tuigwana ine familia yogendi igo tuigwana ine ekiagera ti ko apor bono abantu bande batatu manyetie mo kuminga kitoko kwana igo bantu bogendi bakonga mbinga tinda apor igo tuigwana ine umugako uriye getitinga kikiae agatabukie sabari komanya eso muntu toka semeria ogo chibatera nga por neba no mugako kode miaka sana sin umuntu chakakorera ngove makanga tako napako ikire miaka 130 bono pore ego koyuria koleta mayana lakini asingi chokwanya tobwate mugako una rebuya pore itono koira ninga mbyamano ubwate kaneke bungo gekorukwa saburi 116 ego 15 lakini atano abantu abachenu bomonene bagokwa amakweli ayo ningale ayengenche nene asali omentre nina wakomano kuliko komanuka 14 13 likaya basesenirie abagokwa kurwa bono bamwegene tomonene nabo omoika ogotera tiga batimoke korwa ase emirimo yabo ama kwogokora kwabo nigo goko batunyana buya mona sana amalika ina bagotera babo igo tiga batimoke kurwa ase emirimo yabo ekiara ogokora kwabo nigo gokora bento batunyana abairi abanyakenyoro wensi na wakwani byambo tukwana niga yamona sana nchi ongoro kwa James Abuki abange mo manyete nchi na chiraiga kwa magombane ase okumosiria Sevania n'omuntu lengo mosani ona sana igo nchi kolerande
na chile gari inde no nyamatanga karamange abwatika ngansira ndo magombande ane linde ngende guchia amatangane ali guchinyikali omwako simanya no mwako lengi bwe bidii endelende umurandi ulengo mu bishop igasi aya gukora kwa bidii sana ndi nyasaye na ba musesenitie kasi amoka ya ingegia mono lakini enda singi nchiro mo basokano yobwe para ono tonyoli yongo sabere family nabane kenyoro mwensi abairi yenya sae atole mitwensi ekora tuwasiri yomosani tuwasiri our father tuwasiri our uncle tuwasiri omuntu bwengecho as a community komenta nayo yansabuki kubolini kerokyo ba MCA Nyateko Ward 2027 igo okote abanga bantu baito na omokenya gotusabira entimene kombeka sabo gekogera 2027 injamo cia kwereria egeteni ekyo ilinde toendelea negasi mutwa igo yankolera abuno tebanga na inche korunde erongoliane ya 1000 naba murabalia bakorosia enyomba ya Sebania na barumba ya 500 ilinde bagole sabuni yene sabe naidwe ende muroje Kenya ni bwa tibirero mwaka ra Kenya sai atokonye to mwaini buya tutwara omalembe aiga Kenya yangu mwalimu familia umwaka Sebania tulate muminole abana baye eamate abalisi abaleze kanisa viongozi ambao wako katikati yetu abaini na wasani tumsifu Yesu Kristo milele na milele Biyama sana kumwa ngeleli ganicho muchifu watu wao tukidi babanga ndio mchumba jitini mchumba ndio muchifu Biyama sana Maria tangu kwa Mali Lawrence umuchifu wero kesho ya Nyateko na nche nache tenene family na abaminto asenge ncho yogo siri uko mwaka Sebania amumanyira amatuka mange sana lakini ukwanda kwa nasaye wakore kiro tutanganire etote family pole abantu bamwe abo pole ni amate Jones ni kenyoreke abasani kanseito Church of God na mwenzi mwike ngambi ya mulega mulega na toloji yamano alitangani musabo kwabera anaiwe tembera matanga ya bakaere lakini lero lya bali kuli sana sine kiko yaito tubata matanga mange igo nasa ro kwabera nga ungabere kuna kenendenga ndana ali na aranchiko watenja matanga yandi kabere ngireli bageni ndebe family lumwaka ogendi munadis bana bae alta tuleka ona leo kwa campaign ya 2022 asebo mobe amwina ndechina jete ngajiko ubera abantu na jito mwaka moruli ngana mwaka ogendi ona aberete mwa isco wako yaka torokerele baka na tuachiko na chikura mwako leo wewe uko kwenye motosemi kumera na tunya wote yara magana mange baka omweli pia kwa twalenge akaro iseriara sire tomo aka mara wa iko kai umukaya ichuma motse ya mono twalenge nere aga chanere kore tapole one kaona wetinga akero kubati chumaini usichire watu igolite maswali ya mange sana lakini ndio kuna aba somile bunga baba tebanga sai tayo baraki sai tayo kubuli ma tayo kubuli ma go so kubuli mo so ma igo ibero ni sai no ya lenga mwako mutu mukale ngona tumogete igo na inde tigatore mi family mo nagis na bana ba otwale ninga
mukana ndina baralerebya tingo gamba mangana mange esenje nindo chipasa na tetale tikanisa ne program chile abantu bami tubarayiga nindo chabayi nabange ati abantu banyete kumunga nchire kwande bituli. I wish mighty mugambira marenga. I wish nko barenga nana mungu kwana ngiro lero na metu kwana matanga lengeri yango komu ntebe na ntuna ba MCA tuli koraga mama ya ubolendi asise itanya teko ine gasi abagambi n'abasigaji tande to basigete sana ande tolo takatubarusi magoso akirende na tu abantu twagere chikura ande kero ko noranga no abantu abaite kero bakwibero ekere ntubiko sareka ande ntubako abo ikira batangani ibasa matukaerera make twakora de pressure sana nyatika pressure nyingi ngoro buibi ngoro kurwana unaona tumeke example kama mu buito bara ira bwe county na ngo abantu bakaba mukira nyenyoro ngokora tuli mu betana na balito ko kuna representatives of the people ekoro ko noranga no ekara abantu imukira nyenyoro so buiboro bakanga na basigari bali ko respond no eba kambi bali ko respond ko noranga twagechi wake lakini ikanga tebanga na beta kile abagambi baikanga bali wawe kile message baba terina ndori ko bakosa ila sawa kora lakini hata kile ndio na risto alingekale abagambi baitu baturanga ikibaraza because one road kuna matanga ya tora igana bayi bara tobe na wikela abantu baitu lakini aturanga ikibaraza abana baitu bakwande gusa bana abako ibamba ake abantu babi gusa abantu bako ibana banka so that to tole ikibaraza na abana bali to ukagera tora alika no amalita abantu barabo so that owebi go nguze seta bakali ko yabo bakachikanisa igo mchene request ko ngenda bateria saba kambe baito ntoliko bakosa lakini turangeri tobeka namu because security ni maite to botaka na intuna abamenyi ande tora atake ka moturege tamu tuchake ko beka namu abana baito to baogerera ke na dona nyonga seta ya bero anda baigo tua tuli garende oya mo koyone ende mangana mange tukwa ngabona abantu tini gaiga abandi nabako abandi naba mama baitu kono yankura chakira aba mama iwe shiroyo oye yanti to tuwa abana nabo kwa ni ya mo awazi kama litangu kulimeta mulamu akajazi oyo botu kasenge njuye chinsagaki sawa yamano sawa Boya yamono aso Nyameniso ntoli n'abaami ntaabutwaca nabarabu tutwachama na barabwa tikasi ni chili cheito tikasi ni chiana suka mutu aiga wano abaiga n'abamu abesta abutwaca na barabuga ekine kikase biomono wano kawema y'abantu bano kubaletanda abantu injira maskani na umwalenge kongedeke yamayo ukaiga elinde tatalibaga atukwani elinde arupole yaye kwani hapa yekyomekega
bantu ba Nyasaye abakwani mbiya muri mwenzi tukorera cyane abana abatatanya garo abatebiri pole basekolera yani kolera yano gendi umusani onurenge bukumia anda taraji kobekolera igaje twakabuone namanyete ngana bekolera akangire kundiwe cie ng'ombe rogoro sigisi anda kandeta ne ng'ombe itu agorete nero ya ndageirie nero ya ndindira abana abo kono rende pole uikire kogenda igenga muna gabutokera tariasira igabutokera kiagara kanyora taraikera chinga kiaye kio kogenda lakini Nyasaye namanyete umururi aye kono rende para ya no tigeire n'abana baye bonse umwana esta pole tato mino nabanjete lakini uchi kono tuara baremu twensi no torochia tingo tuara mange igo ndawo mungina libaga my sister nara pandombu atana bang ono nanje tiga ngiri bageri bakwani mbiya muri mwezi uyosirire umugako yosirire numugake korera yito ekorera ingiya nandi yari kwigwanirira nimanyete ngabwata abasani abanga abande ariko kokorera na kubakonya kaki mwezi bari bora abasani baye simwabita kenga mwezi n'abasani bonda abatekore ubwa mono amakwiri aya nigatogose kiagera intu abandi gatogose kiagera igigo kiabete gento kiamubasokano konyana bitu arude komanyana karaisa biara kweto ro kumukaya kaki mwa epa million sipingo batekore more mererie tena bere abana abu atanga na hiyo ya kupata nafasi hii ni ruhusu tu nipatie mmoja aongee kwa niaba ya wengine ili tumalizie hapo. Huyo mwana wa msi. Chama leta ngoro kudani Uganda. Sito ya Masimba. Watu wachega kwa niaba ya mwana boge mmoja mwako Totome teka sarani. Alika sarani to bwate kiombe ki welfare ko kwa mwa usika sarani. Abweza bale our members. So normally kama moyo wamuita asili yo mondo to kumusindikiza. So we are here kwa niaba ya hawa na egen tonda saben keringa family ogendi. Abai bae na wasangons. Katoleme. Makweli na makuru. Umwako yotonyole. Akaba basome kukirega tabo ya koliro bya. Na bino kireke rundo na kolire. No kwegena na kobekiro bya. I fought the good fight. I've completed the race and I've kept the faith. Umwako yo okolire gasi aya. The family aya no ere gatoa sabere bagenda koyorari na momanyire korude ya 2009. Ona soko mmanyo kuna momanyire ebi morangeri baga ndiwe Samaria ale asoko morera. Igona momanyete gwetera senchiri ya korandi kuna abantu babere bakoeresa. Iga soko momanya kwa netingo twarande mange ndaenda erese gwetani ayuye enchiri korengana kuna na momanyire. Nari go saboyo manso mereke bungo kia manyire yonsi tarenge muntu moriri tarenge muntu gatebanga Nyasaye tali kogera nige gene te Nyasaye norogendo ruaye rualinga asi Nyasaye tagete bono somere eva senchirio mugako yiga aonchorete uikero boronge uikera lingane ligaria Nyasaye
igonde no gosemeri ng'a namekameke okunenge nang'endi goikakare na kare mbia narue ng'ora yaye ande mbia mheshimiwa, you know you have lost 1/4 yarenge sincere. Atende mirega ndete ekebunge kama gosebi okabe kubagetu okabe kubagirango bere yeye erinde bari Nyasaye nonya nasogo tabataba bamonyore woi ikerereti egikwei borere tuocha senseye mogusiaga tewa omomura asirire banyorobeire gotwara abantu atebete ngo omomuro yakorutwa omwana ng'agagenda omogima batigetire soki nayo igoro gocha sense amagosabe tomonyora Yesu ogende igo abuno tokorutwa omwana abuno tokorutwa omwaro ng'agokwamisia egekwaigorere twe Atende mirega ndete ekebunge tumechoka tusononeka rudi baba utuchukue wapsi yomochunge natomapora yaye elibuine elibu amachuma chiri busato chirienda se family Nchakoro kwa nyanduko sama moja inacha nalengeba matangaya lakini asenye nchunajo nama hata service ya chakile inde mwalimu wetu nalikuwa abana matemu ingaro musani bongo saba pole nango sokani engora yane gucha se familia yo ya tata moke oralire nchebondo mwana gucha se omugako oralire asenye ncho aibini no ali situ ase umugambi eno abantu barapinga nakinyandikako agotoka sobwiri ubu n'ubwiri banobonene sana igombi ama bali mwachira batoyangora yani Nyasaye yabasesenye tuze tukoirengeka asenye ncho nibi tunachitsinza otwa migeri kwa buri bageri asenye ncho yo goteba pole kana litire pole yane ko batebinga nkolera tole matanga gara mange na baba nasirete nere nkolera tole otokolera kene kolera ngoraiga tubato wasemelia na boriti kero kyo bensi ke wodi etanga tieko asenye ncha mwana abete na abete tinachwikira mwana ya biya lakini bona wako ne kubasabana ki asenye ncha bino byose ipi na basacha bako no gutugambira akaga gansa utakora eri no mongira kera mosi akorera kole machipara nchi sonya machi kucheme chigo sete konera buya Nyasaye abakwanya biyamo na ira baseseni mono tokugenda maate kote batore n'abantu bari barayana ni mwategire pole makali bayo safiri kutoka Nairobi Lile services because inajulishwa kwamba anytime from now you may be leaving, you will follow them. Mutakuja kwa sababu umekuja kusimama na ndu alsese njo ye festival oba okorokunga mo chinere yumo ngina kura mwake bicha boli ya ebo yenyewe was wono chikolera chia Yesu kama tungo moa ekiagere programu ya uyarashi minatai nto bote vera mondo mo kinza jitoere abai gubonspi bas ebije ya soire abai watu abanje ira mo Como diga, ¿qué? ¿Estamos amiga? Digo. Yo le digo,
abachokoro na bwabo abachokoro tigaba kwe bicha bas ngenda moisaransa wali services ba ndawapatia nafasi waseme neno abana ba Nyasaye abakana banene wairire abwazorerire liga sema iga andorire liga karoma kora yona takamo betiare nga karamo ko yego ande yonsi okuno kora ko mga ko nesi yara dala rewala ini the same case ukia so mga ko to kaira oraire siko na Nairobi masaba mimi mwenzangu Mr. Toma yeye anijui, lakini hapa kwa branch ya Kisii mimi niko na ndio nasimamia welfare. Yoyote akipata msiba mimi hata ndio nalipota. Tengo toka sege kudieke na inde bia mono number 1 bia mono warisi baitobe district ya Nyatieko Mugongo na Pastor Nyariba your support mwatu changira mugatusira ya tokonya semeroberie ikiaga echairman ya Itera na Pastor nabo atamatangade igakwane on behalf yo murandi ya manwa seri baga ani dongo bakwani ya mate yonge ndingo bakwani biyamwe naende yamono iganya sabaleni ogende kauna alengi form 1 igalenga form 3 amone na alengi naenda school ya Nyatieko no gako lengi by then yumo saa lengi, lakini antiteni ngaralia Nyasaye wana asifiwe kabera ale naye turana cheki na kumwanja Nyasaye igatuna cheki na bana wa Nyasaye ngatiyaelile kwani hapa kabalisi baito aituno watotene inene district ase ukorara komugako ganya sabali gange polisi wase district ya Kiongo atosabiri naomba mtakatifu Mungu wetu juu mbinguni Nengine amba kwani ngambi yamole asenge jetinza ndaito dano gani no tani amolenge bibi atare bia leo para ya mabere nengine bibi atara na leo para lakini ero ndete to ekero na wate ngombe akangira sisi bro mwa ko ya kwana akagura ngombe tukareta bone nekera mabere to kase ngombe iyo agante inga yaire guchawo yaoni ino bibi atara na agende yaire yocha no nyine kereke aje kurara abantu bakukunya tieka bakonya mabero josongo igotore babere no nyine nje kisiminji aje ta sende kero kenda abantu bakerete nga oyo tiranya kundi banosora bagende igo ogende no muyorenge no mukabendo renge ekera ari korosie gento igare gokebeke square umenya kubeka joint wono ringane square kalirusia to mukabenda akalileta azubu mwanya bantu ekero kende mwajikanire nga mogenda ase onyo uruno etreka isane ko mumiratire igabo tenga tubwati square ya mana saba kwali bagana ito twalenge na sabania no twalenge alenge bune plata ya ito nando murandi ito nande twalenge kyombenere abana banya kyombe aru daraja ono lende na gotwale kwa kwibita togotebanga sabania na banje tuguturandirio tebanga chinta garo cheikire no ruta chinta chono okora kingo genduri gato itabira nebo Iyo mono asante bono iyo mono ngaba na abakwa ni wewe bia no yena jaga kwesa kara igo manyite sabania ulio watu wale tulitu kweli ando mungina wa ro jene ro manene asike ochoko mobwati
oroja arenge ko bata umongira baba ta nyora yani tato nyora kange ya roja ko bobu kasine ko bona lende obwenge gatebe sabani oyo banyete oyo mwana batebia anyore kubo sa sita ya bodu naije kanyoru bandu saa 5 ya mugasa bona igo eko majiko ngane bitukeli bona sabani oyo nere tu akina nere goja yani tu alego gojogo diona bana baba tu achaine nere nare o ta dige mama una bona la tu alego tumega nere atel moyo to vale baka sisi to vale temo beruo ng'ombe paka bone chitu ndugete non sabani oyo tu akoita ko sikisi tare nanda karo mwana muno oyo oyo ne kasiri yane wale kako nitaliba ko mwana mo abana uma isintu ko bakine abana bake kabisa wanoro mwana yani agore ndigoso gete lakini bona tamanya lakini ni kitato mwabe wanje to mwabe asengejo na ikubo besa na gara kwa kama tanga libaga ndere mame oyo twali nere na twali ko kale bitonere twali ko sema ni buya ande baka kuna wona arali none gara ko ra uya ko makere simikare amatanga oyugi syaya ndaja nande to ko mu sumuja linoyo to ko mugaja ana yango lelego asama lieta ngo bitose blandaresi omwaka mu yamba amana sen kwanengia takwana tibuya ndo ya mono ukwane wono na inche se nenga kiyo yeso igale ngo yomo asi mwana bantu na ndi nyasaye kene mpaka nali letusu wabo ikikia vete itkelio elenga kiyo ingipekyo ya tumegete utwenge yanga ekero mwaro irabanchi muna babo gendi bararire yalo kumelia yaraba eboli ngankeke tata gitokongoro kia saya abeire eboli ngegitege komune dikiaba nkitata gitokongoro kia iribo konyora di chibu abo konyora na yabeire muya watene nirasa ronge tumoye tekrisairana biya mona baminto gamba kirengambia sogoto inyora ekiumbe kenani na abange baloita koba kwa niaba yekenyorukia munjali babatega ngambu yamono lakini ekiumbe gegetamuna wa Chris oseri present na bali bono bande bamarani bende tuabaliganiri na inu mosoe tobeke umbeke mama ngana imbo bali abana baba minto tigato wefuga sengenjo yo muda uikoku na inte buikangu bono tugakwana kero twamenya gukungora agabagonde yige ndomanyete ise gukwa bagondindeke na inche kamote yanko ni manyete ise gutangana gukwa na yora korege ntoki ora ntindeke so he gave me that responsibility na inde kisadifa gako nyoro mubasuka nolibwe para nona arenge town tunakugurochega na inche nalingo iko so nje tinga iri story una morate bugwe ekero nkuboli abamorwe chipigipigi ngoyo guroche ningo bate umwaka bwama bere korunyatiye ngababoli ogendi ngai kateba igongorate nena ndorobo mai nangane kera ni mu mai kero ba murusiroche arigereria magoro kamanyanga nere koba ko mubatenda bali mu aroche clip I was there. I only made 2 phones. Simientanga ni Nairobi, so mwano ni yende nkanyona kinakuwa Nairobi tarate ya banka. Bakera maimada kama tibate inka bwanko ameumia. Chita ekanjia reti sana abantu be kanisa yae bagacha tukabwaterana the following day tukagenda tukamubeka mpaka ICU lakini nyasaga njiranga tigakorege ntuki tigarare njira bacha busungu yani onya noni nchengo ngo gunarengeri baga go donate even my 2 years to Uncle Yogen I could give. Why? He was a very sincere man.
Nonya kerona aliko nyoma I want to tell you. Ena mutumerete chibesa. Akaenda akangurira chombo. Akandentera. Akande ingoyugi echichire buya. Bantu bari ngora ebesa akokorege. Very few. Deal. Bata bange babate wrong perception yogendi before 97. Intobunan kinete miaka yons igoma nyorete kare kanise. Lakini the perception before 97 was wrong. Ekiagera mbali go jisukuru, mbali go jinyagitari, ane mbali go ikabantangi. But after bata chiete igoro, lera abanyagitari nobara, abasigari nobara, engineer nokira, igo tells me namba onjoreti obogimo oboko menya gwaki. Obogimo n'abantu abarunge. Na into abaturase kanisa wicheva njene elda ye kanise. Tigato 20 years aso asingoro cheito atubetereri gokora amaya. Especially when we were donating blood, ntwa mubekereta amanyinga. Kikwe bori ngaito kurusi. Aba muraba saibe kanisa yae no bari bawe frontier nganje tigandusu. Njendusu. Kibaze kiko gikobora bachangi. The church has been very instrumental to us. Abutoko basabira amaya. Abagande biri mu yugi enjoying. Naija mote yango yaya naye korage nduki enjoying. Anga waronga mote one day roli tikato tikechikanize jeito chance torosie ya itaya ya monte naye kogenda iguru. Ikamokongera naije gangongera. We have lived as a brother and a brother. I'm not mourning. Ekiagero boli obogima tu amenyire nere emiaka yane yonse. He was very trustworthy. Person. You cannot be sincere person. Nyasai tara agora tara okoi. Igonya sawa konye togendi atokoba boto. Igamba nyese na Biblia kwegeria okore mere bravo bokao omanye bokora urage. Ora bantu bande tuteberete kone koriki bunduki tuteberete kokore kani bintu bya bantu tutete koiba ono ndaye kora tutaseti. ICU na sa ai memono borwari ko imemono bora kibese kirono eba etwe omobere korwari bakanyira saba ebirete ogendi edeni karo